Evet, yani şu sırada bütün Türkiye'de kış mevsimi biterken kıştan kalma bir rahatsızlık var. Hemen her evde bu tür hastalar var. O da daha çok hani bizim karşılaştığımız uzayan öksürükler. Kış mevsiminde gerek çocuklarda gerek erişkinlerde gripal enfeksiyonları sıklıkla yaşadık dalgalar halinde. Gerek influenza yani grip virüsü, gerek Covid, gerekse de RSV, rinovirüs, adenovirüsler gibi çok farklı virüslerin neden olduğu solunum yolu enfeksiyonlarını geçirdik. Ama bazılarımız gribi atlattığı halde öksürüğü maalesef atlatamıyor. Enfeksiyon sonrası aylarca devam eden öksürüğü olan hastalarımız var. Bu yakınmayla çok başvuran hastalarımız oluyor polikliniklerde. Bu tür uzayan öksürükler önemli. Bunları dikkate almak lazım. Normalde bu tür enfeksiyonlarda ortaya çıkan öksürükler 3-4 haftada iyileşmesi gerekir. Eğer iyileşmiyorsa 3 haftayı geçen, hele hele 8 haftaya geçen öksürükler ciddiye alınmalıdır. İşte grip sonrasıdır, öksürüktür, geçer gider dememek lazım. Geleneksel tedavilerle hani tedavi etmeye çalışmak işe yaramaz bu tür öksürüklerde. Bu öksürüğün sebebini bulmak ve ona uygun tedavileri uygulamak gerekiyor. Genelde öksürük vücutta bir alarm olarak ortaya çıkar. Yani öksürük vücudumuzda bir yerlerde bir şeylerin anormal olduğunu, bir rahatsızlığın olduğunu bize gösterir. Bu alarmı kapatmak yani öksürüğü tedavi etmek yerine bu alarmın sebebini bulup onu ortadan kaldırmak lazım. Onun için kronik öksürüklerde, uzayan öksürüklerde bir göğüs hastalıkları hekimine başvurup öksürüğün nedeninin araştırılması, bulunması ve ona yönelik tedavilerin yapılması çok önemli. Bazen bu öksürüklerin altında işte post enfeksiyöz öksürük dediğimiz hava yollarının aşırı duyarlanmasına bağlı durumlar olabilir. Bazen astım gibi ya da alerjik nezle gibi atopik hastalıklar olabilir. Bazen reflü gibi durumlar olabilir. Bazen akciğer kanserleri ya da tüberküloz gibi hastalıklar olabilir. Yani koah gibi rahatsızlıklara, bronşektazi gibi hastalıklara neden olarak hastalanabilir. Onun için bunları ciddiye almak lazım ve araştırmak gerekir. Zaten bu tür öksürükler gerçekten kişinin yaşam kalitesini çok kötü bozar. Gece uyutmayan, ard arda nöbetler şeklinde uyandıran öksürükler olabilir. Yine gündüz sosyal ortamlarda kişinin sosyal uyumunu bozan, çalışmasını engelleyen öksürük krizleri olabilir. Pek çok kişi bunu tarif ediyor zaten geldiği zaman. Hocam sürekli öksürüyorum, gece gündüz öksürüyorum. Otobüste öksürüyorum, işte dolmuşta öksürüyorum, çok rahatsız oluyorum diyorlar. Yani bunlar normal geleneksel tedavilerle ya da öksürük ilaçlarıyla geçmeyen öksürüklerdir. Bunların dediğim gibi sebebini bulup tedavisini yapmak gerekir, önemsemek gerekir, ciddiye almak gerekir.